भिडियो कतलानि बगै तैमुक चैनल सब्सक्राइब खाइरदि तै सब्सक्राइब खाइमनि लगे ऑल नि गानानि बेल बटन हाइन हाइ क्लिक खाइरदि तामनि हिनमला आं भिडियो कतल अपलोड खाइमनि लगे नेर मोबाइल नोटिफिकेशन जतन लामसग आनि YouTube channel ni video rok nai tongnai ani takhuktai bo songno takhuktai bo song ani channel ni bisingtui tini mangpili nailinai sini Tripura hasteo lockdown cholai tongma bai tei bemar haya phai tongma bai tei hayung gonangui kirima sungsa bera corona virus phai tongma bai jaga no lockdown rojagui tongkha takhuktai bo song nerok jotono saimano haini bagui no sini Bangalore samtang tongnai haya kheba porai tongnai borok belai no jongjalo klai tongbai kha borok masaya manuyang tongma bai borok no chini Tripura ni haste ni hapang song borok ni dukho kosto no hoi nahawani naikha tei oroni Bangalore ni hapang song borok no chubachu kisa khaikha ingke tei haphang ni badai tei chini Tripura haste ni chini Maharaja song bo chubachu khaikha tei bo juda motharok bo chubabaikha haini bagui belai jongjalo klai tongkha haini bagui borok no chini Tripura haste borok bo phaiyun musukha samung rok matang bailia borok bo samtang ni bial borok rok thangjabai mani borok matang yan bangui haini nogo phano phaiui tongbai jasina hi borok bo yang chini Tripura haste ni hapang songbai borok bo jogajog khaikha tei kwbangma motha songbai jogajog khaka haini bagui borok bo nahawani bagui chini Tripura haste ni chini Bangalore tongui nai rok no borok bo chaitoka nahawani ingke tei aforo borok bialo klai tongphoro soba chubakha chini Tripura haste ni haphang ni phaising tui soba tei borok no soba chubakha haphang ni bat khaiui tei soba chubakha tei chini 15 May 2020 ni salmani bo train bai borok phailaui tongo train bai phailaui tongphoro borok soba chubachu mamui borok phaima kha chini Tripura haste tabo phaima tong tei borok soba no borok hambai rokha poroni khuktui bo chongkhana lainai ingke takhuktei boksong mia poro passenger phaika 1440 jona phaiui tongo chini Tripura haste ni lukurok o mangpili no tabok nailinai borok tabok train bai phaiui tongmani ani channel ni bisingtui nirokna ang video phunai nirok nai tongdi hambai भी लगा है प्रचार भी लगा है बेंगलोर नि सेकेंड ट्रेन ताब सरगो
Basi Kumar Dewarma ani kami ke Monggiawa bela-bela na hambai sini kop Tripurana cuma asal ke kop BCC semetri Jerman bagai sini buka kerana bela na hambai marua cuma asal ke cuma hasil tonggi mana kam kai jam mana cuma coba mana bagai dari arah naik kau sana sini sar dinas sar sana bela-bela na hambai sini dajon sana cuma ham sana kan Rahman bagai. Thank you. Yang bersama mangsa robot tangga itu, dengan ini Tripura mangsa. Saya mengenai yang robot tangga, tahu tuh tangga itu. बहुत नमस्कार करता हूँ। अभी मैं बहुत अच्छा लगता हूँ आपको, मैं बहुत धन्यवाद करता हूँ आपको। बस आपको कैसा लगा बेंगलुरु से आके, मतलब त्रिपुरा आने के लिए बहुत खुश है? हाँ बहुत खुश है, बहुत खुश है।